Hola, bienvenidos a los tips de cocina de vida actual. Yo soy Mónica y hoy te quiero dar un tip para limpiar tu horno de microondas. Lo que vamos a hacer es que vamos a poner en una taza de agua, le vamos a poner una cucharada de vinagre blanco y un chorrito de limón. Lo vamos a revolver muy bien y lo vamos a meter al horno entre 2 y 3 minutos. Lo que va a suceder es que tu horno va a empezar a sudar y te va a ser mucho más fácil remover la grasa o el cochambre que haya dentro de tu horno. Y solamente con un trapito le das una pasada y listo. Haz esto una vez a la semana por lo menos y vas a ver cómo vas a mantener tu horno limpio siempre. Espero que estos tips te gusten. Síguelos en YouTube en Vida Actual. Bye.